Sak aku arah mah sebulan. Di kuasa kedua lap nih bun. Ini kita persepsi bro. Coba tes merokok. Bau. Coba tes dulu, enggak coba tes. Jadi dia mau menuas jadi. Kangen si anak. Minuman udah aman? Perlu terbokam ini yuk kan? Perlu? Ini. Arak nih anuan. Mulai ya. Coba apa ini kali anget setengah gelas juga barang yang nomor satu arak dia botol ni. Air hangat. Di sakuning dulu. Coba ane selangkah kita bisa. Baik piring lang. Akhir bilang. Halo. Hoi. Lang. Iya, mungkin tu ada yang Lang dulu. ya balik mami ini kita. Junior anu pada ter anu sekarang pada itu ahli anu video okey. Coba media. Anu warna operasi siang lah. Boleh. Nah, iya. Aku menatik Tipes lah. Tipes sebelum tu. Waktu mau operasi. Masih kepala isi dia. dari selain sesaknya aku penyakit dia Enggak. terus lebih Sangar penyakit lain kan? Boya kan? Boya. Cuma tadi kalau penyakit tadi punya penyakit. Dia bang. Belum dia ini. Nah, dia mati. Dengan mainan Futsal. futsal. Anu, bro, Putu-putu ya. Pak Ibu, apa itu? video. Tahu. Mana yang dalam ke video? Anu. Anu dah itu dia nama menarik, belum kita. ayo kita merali ke 30. ngalah asal tidur Ini berapa? Dedek wah ini. Tanu waktu. Uang ke operasi lah itu. Tipes. ini dia Uang ke penyakit tipes lah dari dia. bangun pusat dah waktu operasi itu Ndek sih. Dia Itu lain. Zaman lain. Lain kan mental operasi. Jadi bos datang bawa. Tahan itu. Zaman lain. Pokok tahan dari rumah panahnya. Aku bagus yang kita sehat doang, cukup tekan. Paling parah kelas yang sesak. Kalau malam tulis. Nempok ya. yang protol Tulis tengah orang. Nempok. Ini putih. Toko. Tapi ya sakitan di sini kata Cepat. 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 Jangan jadi bentuk ya bunda. Cepat aja. Pokok usah. Pokok mati tak sembuh loh. iya Ya kita boleh diri. Cepat. Dah. sakit dengan Cepat. sakit sakitan nanti kan cium ya Allah. Jadi
Mana Barak. Duranem. Ya Allah. Iya, dah. Nggih, tamu di dalam nih. Ada batang. Setang di dalam. Gendang ke, sedang lagi tapi Nggih. astagfirullah. Panas malah anut. Yuk, mana batang? Terima Coba. kasih. Me di jeruk suruh neneng nih. Terus Tapi suruh neneng di jeruk. Aku tumpahan si anu nu, pada botol nu. Kenapa? Sebi banyak pecah. Ya kan ya. Lima seger. Pecah-pecah. Kalian. Telah panas. Ya, ya Allah, Bang. Widih, Telah panas lagi. bawah. coba berembuk. Berembuk. Ini nah. Coba berembuk. Terus gue. Ini ngeras. Ya lo masih Terus bida. Oh. Baru itu. Bukan juga. Buka, wah. buka. Buka, wah. Nah, yang jil ada tomboy. Lu tomboy lah. Oke, laporan. Nanti. Iya. Cowok. Coba berembuk. Ini kemarin terlalu sini. Kene. Oke, yang kata. Ada satanya. Allah. Reset dulu. Coba nggih, tabe. Tabe nggih. Tabe. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit par. Tam, surat. Sakit nggih. Sedikit par. Sedikit par. Sehat. Dia kenal yang baru. Sehat. Niatan yang sehat pokoknya. Sedikit par deh. Namun tidak sesak deh sakit nih temen itu. Oh, tadi Sakitnya. Ya Allah. Coba berembuk. Sedikit par. ya bisa dengar. Mau nangis gua kalian dengar ini. Ini lembut kemarin ini. Oh, wah. Kayak ya. Masih panas. Entah, mana ya? Tamik. Sakit tempelan. Barak sih tempel. Ya Allah. Ini dua nih. Tapi nanti le selak sama nek nih anu hadirin nanti Setur dulu. Langsung. sampai Kurang lebih sampai setur. sampai beimam. Terbang. Dua doang. Tapi Tahu dong ada yang mau jadi sebenarnya. Baca tangan itu putar dulu. Lelek diri kan. Cuman mandi. Enggak renang kan ini tujuh. nah ada yang tidak sakit lima sakit le semenek doang. Dia nyata. Tidak sakit email, tidak sakit. Ben ini datang ti. Oke, dandan. Dan tidak sakit email. Tidak ada. Oh, lihat. Terus apa? Dekat, baik. Apa? Sampai Ah. Tapi Ya Allah. tahan. Oh ya Allah. Wani lucu. Wah. Ini banyak yang sakit ya. coba berembuk. Antuk kan kuat. Itu sakit ini sakit. Terus kita. Kali sekedi dong nih tahun ini masih. Gih. Sekedi itu Wah, seru wah. jadi sekali kali. Semen dah.
Dan bau baik 5 detik. Panas mereka tempel. Wah. Baru panas sih dah. Lila. Wah, itu baru tahu baru itu. Ima jande. Imedian nih silku bandar nak. Coba berembuk biasa. Biasa di Beli apa suara? Beli. Lahan kerja. Mulai kan, kamu suruh bro. Nah, Gimana? Tulis. Ini tuh ibunya. itu. Cik, dia beda coba nih. Itu. Semua sih gitu. Anu tahu milih dari Solo di Solo itu nyanyi. Baru itu setahun. Cukup. Wah. Jadi iya atau di mana? Sepinya. Ya Allah. Ini sebentar Terakhir. sakit lah berat. Lah. Iya, jadi jiwa. IT. Jadi kenyang. Anu kenapa panjang-panjang ya? Lidah. Lidah. Enak sekali. Buah. Merek. Ah, meres. Anu baik. Ini biasa tengah. Baik intinya. Apa rano bat gelas nu ieu tuluan selapuk nu. Selapuk bebeng. Ya sekedi-kedi dan enam ge. Kedi-kedi. Udah dikesan ini. Nah, berembuk deh. Berbeda. Ada olahraga. Apa ya? Nah, memang kan legenda itu baru olahraga. Arak no pilih sebulan banyak olahraga lagu. Ndek kesana tak jalan-jalan. Biasa kan. Dia tante yang mulai je. Melawan ke harap. Duit jual wat. Susah banget. Ikut alat gitu. Lain sak kan namanya. Ibu sak mana di rumah sakit kan wasap kan. Selapuk. Bener. Ini udah 2 kali enam deh. Kenang-kenang lem aru. Yang baru kancil gembian. masih bawa arah minyak nih. Arah minyak bayangan. Arak suka itu mas bagi. Ah iya. Izinangan ada taninya namun sama ame warna mati. Itu mati. Kan flores ya sama lalu kulit flores nantinya. Perawat itu begitu. Kulit benar belian aja. Jangan sawah mati Jawa. Koreng. Jadi besis kulit Jawa. Kulit merak dengan keret karena dulu dia pernah membunuh Jawa. Dia pernah membunuh Jawa. Ya. Jadi datang dah sak ni dah kakak Nuki dia agak arah kencing manis lah kan. Asam urat. Jengkun jenang anak emas. Sak ni deh. Masih pada lagu milih ke orang. Mau dah tulis sekali. Dia nak lemak bilang. Kafiran ya. Insyaallah. Lagi sehat. Tapi dia kan dengan sawah itu kasih ya kayak di epis itu. Selapuk. Gede genet ya. Kadang-kadang. Kadang gitu. Jadi jemar besis Kering. Bapak marah penyakit kulit. Ada penyakit Jijik. kulit lu asli. Soalnya tidak utuh perjalanan waktu. Oh ini karena Pernah membunuh. bunuh ini Malik datang jawab di minum tempat itu marah lemak kulit dari Malik datang jawab di bangian sama lemak. Pas datang tuh banyak tuh sebagai bukit bingal. Betul-betul. Udah pulang kebenaran jawab anak. Udah bani mati kan sinusir lah. Jangan ibu tebaran mentah kan dia. Ada para ipin. Ada ipin. Iya kan. Ipin banget tuh.
Sak kuntauan itu, kuntau keran itu. Nah, kan. Berarti inti niki karena kan dia pernah berobat pulang ke Flores dengan Flores sifat niki. Nah, terus berobat dengan itu dengan tahu lah karena si Dena wah mati Jawa gitu Jawa kena mungkin apa kan. Nah, ini kuntin ini berubah nggak boleh masih dong kan. Iya dasar kan. Lah ini bentuk. Ndek bener lah. Pokoknya kan Ndek bener lah. Cuma berang mulus nih malahan. Bagus nanti. Dengan Flores. Nana kita ada beri pula Ipar kakak ipar apa yang Ibu dia nol betulan di kontak kayak ini. Bis sampai dia ulu. anu sih. Besongkok dong nih. Informasi sih lah. Kak Lemat pasti milih nih soalnya. Ini lagi cerita saat tangki sama video kan. Baut sih itu nastar viral enggak. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Harap bahasa belum gambar ini